Hi! Piu, piu, pau, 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 pau. Welcome back to our vlog. Minul täna väga suurt aimu pole, mis meil siin toimuma hakkab, kuid Liina oskab sellest kõigest täpsemalt rääkida. Ennem seda, kui me alustame kõikide oma tegevustega, tuleb meile külla inimene, kes pole tükka aega olnud meil vlogides. Igatahes meil on täna väga palju põnevaid seikuse plaanis, aga esmalt me võtame külalise peale. Tšüss, Ofidr Senpai! Mina olen Hugo Martin Hallik. Me oleme jõudnud wakeparki, nii et vaatame, mis siin täna toimuma hakkab. Paistab, et minul täna pidu ei tule, sest et Eesti meistrivõistlused on. Siin kohal peaksin mainima, et tegelikult on Marti Eesti meistrivõistlusteks küll valmis. Kas just veigi sõitmises, kuid kukkumises küll. Teeme väikse throwbacki. Wakeparkist meil mitte midagi välja ei tulnud, sest et siin on tõesti need meistrivõistlused, aga sellegi poolest. Ja tänane seiklus on siis see, et meie muutsime minu ema auto tagant või noh muudame mu ema auto tagant ööbimiskohaks. Me eile juba puhastasime, ma ei tea, mingi 2,5 tundi või 2 tundi või autot, YouTube lapsed nagu me oleme. Raha meil ei ole, et ööbimiskohta saada, nii et meie võtsime asjad kokku ja läheme autoga hoopis ja ööbime autos. Sest me tahtsime ka puhkama minna nädalavahetusel. Asume Haapsalu poole teele. Me oleme Peguta taimetoidu kohvikus. See on nii nunnu koht. Väga vabandan minu energiataset. See on väga madal, sest ma hetk tagasi just ärkasin ülesse. Ja siis ma nüüdki mingi kõle nüüd midagi siguri juhama rääkida sinne. Ja nüüd ongi oodata siis kohe jälle üle tükki ajal meil ju food reviewt ka. Jaa, me ei ole 100 aastat food reviewt teinud. Jennifer on minu ootused väga kõrgele seadnud selle kohaga, sest et ta käis siin seda sama burgerit söömas, ütles, et see on parim vegan burger. A few moments later. Ti kinni. Liina nutab natukene. Lollu, vahe kõik vaatame, mis siin saab. Nii, mis juhtus? Kus me tonkraad? Pane vaata sealt otsingust. Rahu. Kõik on korras, ma ütlen sulle, et kõik on korras. Stop it. Get some help. Mis juhtus? Räägi nüüd rahulikult. Mis sul nii? Ei vaatsin ära, kuna jaa, rahulikult. Ma jälgisin märke, aga see tuli nii suure kiiruga, et nagu ma ei näinud. Märk tuli suure kiiruga või? Ei, autona. I'm sorry. It's okay. Meil on clickbait vähemalt olemas. No look. Põhimõtteliselt üks auto tuli väga suure kiiruga ja seal oli põlsed ees. Ja ma ei näinud, et see auto nii suure kiiruga tuli. Ja ma nägin, et Anna teed märk oli. See auto tuli nii kiiresti vasakult poolt ja siis ma ei jõudnud reageerida. Ja ta oli juba, mina olin juba ristmiku peal väljas. Sa näed, kui korralik ja kui mõike südame tunnistus mul on, kui ma siuks asja pärast freak outin. Nüüd me ronda. Jah. Okei. Jõudsime randa lõpuks. Mina ei nuta enam. Kõik on parem, all is good. Kui Beachbody jõudud, siis kuidas rannas käia. Rääkides tegelikult sellest toidust, mis me eelnevalt sõime. 8, väga hea oli. Mulle meeldis see avokaado kaste. Avokaado kaste nende friikat juures oli päris hea. Mina panen 8,5. Mis me muidu edasi tänased plaanid on? Lens on jube udune. Siin kohal tahaksime vabandada, et meie lens on nii must eelnevalt, kui ka võib-olla edaspidi selles vlogis. Sellepärast, et meil on uus lens ja me ikka veel kasutame sellega ja me nägime seda mustuse viga alles monteerimise käigus. Nii et we are so sorry, meie suurimad vabandused. Mis juhtus hetkel? Me lähme vist paadiga sõitma. Lapsed, ärge mingi võõrendimise paati, aga meie lähme. Vastav riietus on olemas. Nüüd saabki vetta seda. Pesed Liina nüüd seekord nutma ei hakka. Help me God. Siin on nii palju vette. Niivisi, me oleme nüüd GoPros ja tõsiselt mõnus vahvali. Meil sai nüüd täiega tore oli. See kaamera sai nüüd 80 tühjaks, mis tõttu võibolla ei saanud kõige rohkem kaadrid, aga kas Liina või sina monteerid selle montaaži nüüd kokku? Vaatame! Võtta, aga me oleme otsime nüüd vaatame edasi, me peame üks hetk leidma selle kohaga, kus me selle auto pargime ja kus me päriselt tööbime. Me oleme nii spontaansed olnud tegelikult. Täna, jah, me oleks peagalt isegi trafi saanud, vaata, me oleme nutnud täna ja me oleme naernud täna ja meil on roller coaster. Väga pingeline päev on, mul natuke peavalutab. Väga pingeline. Me võtame vett, sest ilmselt sa pead vett ka võtma, sest muidu sa dehüdreerud. Ma olen juba dehüdreerinud. Just. Mis asja ma olen? Jõudsime enda ööbimispaika kohale lõppkokkuvõttes, me tulime mingile telkimisalale ranna äärde. Nüüd läheb alles asjatamiseks, nüüd me hakkame kogu seda asja siin taga üles sättima, madratseid panema. Siin vahepeal rannas Liina sai hakkama sellega, mis siin see nunnuduse level on põhjas.
interjööriga tegi midagi. Miks sa oled romantika vastane inimene? Ma ei ole romantika vastane inimene, minu jaoks on overkill ja liiga palju. Welcome to our room tour. Igatahes, alustame siis siit. Siin me hoiame enda autoks vajalike asju. Meil on siin quick fix ja kõik muu autoga seonduv. Siin on meil ime ilusad LED tuled, mis muidugi Liina üles pani. Aga selline hõng on tore. Siin on see podi, mis Liina paneb endale põlvede vahele ööseks, sellepärast, et Liina oli selle operatsioon. Kes veel mäletab, mina mäletan, sest et siia ma ei lansuda läbi. That's about it, rohkem ruumi meil siin ei ole. Hommikust! Ootamatult saidki kõik kaamerad eile õhtul tühjaks ja kuna me juba ette nägime ära, et meil on väga vähe akkusid, siis me just seda teekonda siia ei filminud ka. Mis teeb üle õhtus? Me nägime põtra, aga me ei jõudnud kaamerad õigel hetkel välja võtta. Sest Liina oli nii lihtsalt täselt sellest mingi, oh my god, põder! Miks telefoni välja võtnud? Mul soki, ma nägin põtra praegu. Põder! Ta oli nii suur ja nii ilus. Ta ei pidanudki loomaajada minema. Liina vaatas nagu lollakas. Jaa, kui ma vaatasin tõttemaga, siis sa olid mingi Liina kaamera ja siis ma olin mingi See järgmine hetk, kui ma kaamera välja sain, põder ragistas juba seal kuskil metsa vahel. Järgmine oli see, et kui me jõudsime siia kohale, siis me veel tulime randa istuma päikeseloojangut vaatama. Eile oli nii ilus päikeseloojang Vinorus ja me nägime koolibriid. Tuli lendas täpselt meie juurde. Liina arvas, et see oli kohe ma viskan tõre. Liina arvas, et inimest, oh vaata, liblikas! Kui ta tuli lähevale, siis seda aru saada ja ta nagu seisis vaata täpselt ühe koha peal. Igal juhul, kes nüüd mõtleb, kus kohas me oleme, mis koht see on? See nõva puhkeala, jah. Väga kaunis koht. Ise jaoks mitte kunagi tulnudki selle asja peale, et siia tulla. Kuna me googeldasime eile õhtul, siis otsisime neid kohti, kus kohta nagu ennast maha patsutada. Meil ongi natukene nagu selle eelmise video järg vaata, kus nad tegid meile challenge, et elagi nüüd oma selles alas. Jaa, vaata Kairi ja Märt läksid ka ju autosse elama. Aga nad on kohe varsti Eestis ka, mest kuulsin neilt tagasi ja septembris on nagu ikka kuulda, et tuleb neil see film välja. Meil nüüd sõidame tagasi Tallinnasse, sest täna on pühapäev. Aga hakkame sõitma siis. Sa võid olla see? Kukub. Outro ongi käes, ega meile midagi uud polegi öelda, et kui sa on subscribe'id pole, siis miks sa seda teinud ei ole, miks sa ole subscribe'id, pole sa subscribe ära juba? Pole subscribe ja thanks, et võitsite järjekordse vlogi meiega. Ja tänan veel kord, et te suutsite vastu pidada sellele, vahepeal oli lens nii must. Ma loodan, et praegust üle, aga ma praegust panen igaks juhuks ikkagi need musta täpitse peale. Võt, väga tore on jälle, kui lens on must, on ju. Võtame ära. Järgmises vlogis tegelikult on meil giveaway. Ja suur announcement, meil on jeepik. Jeepik announcement, aga selle vlogi announcementiks võib selle teha siis juba, et Liina launchib YouTube'i kanali. Just, sellepärast meil on siin, võin ikka öelda Reigo, jah? Mitte soobel, jah, et aitab teha Liinale praegu. Just, soobel. Väga exciting times ahead. Ainult releasing, nagu ma ütlesin enda vlogis ka, content overload, it's everyday, bro, offiders and just head. Ära pulun ütle. Bye. Bye! Oota! Ärg unustage, podcast on ka! Kuulake meie podcasti, meil on väga tore podcast. Ausalt, meie on tore! Thank you. That's it, I guess.